Malawi Camera. Yeah, uyu ndi president wa chipani cha Nzika Coalition. Yes, amene uyu ndithu akudzudzula nchitidwe osamutsana ongopatsana transfer kuti inu kuno nyamukani muzipita pa zifukwa za ndale. Remember kuna kuti mwapampano pa tinali ndi anyamata amene especially ogwira ntchito mboma sata anyamata komano anthu ma civil servants ogwira ntchito mboma ndi anali ndithu kufuna kupanga mademo awo chifukwa cha kuti salary yawo pakhale increment aonjezere malipiro awo. Koma atafika kumene kuja kuti ayambe mademo awo peaceful demonstrations anapeza kuti kunatulukira anyamataja adze kwanjaja amene lero amati awagwira komanso awamasulaso apasa belo like anyway muli mosema ndiyebe zapezeka kuti modzi amene wankulu amene amasogolera mademo ama civil servants, right? Ye ndi civil servant ogwira ntchito mboma amatsogolera mademo amenewo amene amatsogolerayo wangopatsidwa transfer kuti anyamuke adzipita kwawo kumchinji. Pamenepo mutha madabwa kuti ndezi ukhala banji ndeti ziti it's like I mean pira miru si kugwira chifukwa akuti okhapa aja amene aja akuyenera kugwidwa satapangeza bwino and ma civil servant amasogola mademowa awathamangitsa kusonza kuona kuti this act ya mademo ndiri samasangasidwa nayo kale. That's why awapatsa transfer. Nde I think ndauti zinazakepena bagi Mchaka cha 1989 pamene dziko la Malawi limalamulidwa ndi malemu Dr. Hastings Kamuzubanda anzathu aku north atumbuka they were transferred kuchokera kuno ku central and from the south kutadzipita kwawo ku north. Zidali zimzomvesa chisoni kwa nthawi imeneyo chifukwa that kind of transfer idali ya pompo komanso idali transfer imene idapanga infringe the rights of Malawians anzathu atumbuka. I remember as a young boy naona anthu akuluakulira and I understand now kunena kuti anthu amalira chifukwa china kuti ena mwa iwo anali ma investments kumalume na makhala, ena anali ndi ana m'masukulu, ena anali ndi maulimi osiyanasiyana, ena anali zinthu zambiri zokhazikika chifukwa zinthu ngati zimenezi si zinthu zimene they anticipated by then kuna kuti it could happen. Zinali zongodzidzimutsa. Unali khalidwe umene unali khalidwe wonyansa, khalidwe loyipa limene linachitika nthawi imeneyo. Ndiye chimene ndifuna kufotokoza tsiku lero si zimene zinachitika 1999. Ndifuna kufotokoza zimene zikuchitika tsiku lero chaka chino cha 2025 21st century Malawi. Tikupanga beka khalidwe kamene kanja kakalekale kumapanga transfer ma civil servants akalakwitsa. Now ma transfers are samakhala transfer if somebody ngati akukhala mulilongwe transfer si khala kuti kuchoka mulilongwe pita mulilongwe momwemo iyayi imaka transfer yoti kuchoka mulilongwe ngati ukhala mulilongwe kupitisa kutali boma lina kutali as far as mwina akhoza kusiya kuchitipa munthu akuchitipa akhoza kumsiya kuneno kakhalidwe meka kaka ndi likakhalidwe kamene ani akewo amati it's a way of discipline or punishment. Dziko lina lililonse including Malawi employment sector ina iliyonse imakhandi malamulo koma kailili ndi lamulo kandi policy government policy koma ndi policy yonyasa ndi policy yoyipa ndifuna ndidzudzule ngati president wa chipani cha Nzika Coalition kuna kuti tsiku lero li Malawi wa tsiku lero sitingama because this is torture. Sitting amapanga infringe the rights of people this way. Chifukwa kwaphela ufulu anthu.
anthu amene tikupanga transfer ndi anthu amene ali m'mabanja, ali ndi zinthu zokhazikika, ali ndi ana masukulu. Do you ever consider ana amenewo ali masukulu kuna kuti mukasokoneza maphunziro? Do you ever consider kuna kuti mwana kuti muchotse malo awo kumpititsa malo ena pa nthawi imene akuphunzira nzonsokoneza mwana? Ma civil servants amakhala ndi mantha chifukwa khalidwe limene lili ndi khalidwe limene tidaliyamwira kuchokera nthawi yakamuzo tikuchitabe tsiku la leroli. Si khalidwe limene tsiku la leroli azimalawi tikoza maombera m'manja. That's why ndifuna ndidzudzule nkhalidwe imeneyo. Ndipo ndikanakonda uthenga umfikira amene whosoever is responsible for this kind of barbaric behavior, because this is barbaric. Pompano anzathu amene amapanga ma demonstrations, ma civil servants amapanga demonstrations, peaceful demonstrations. Tamvetsedwa kunena kuti those kind of demonstrations, their superiors, they have distanced themselves kunena kuti sadapange sanctioned. In other words, ma demonstrations amene ajawo, ma civil servants amapanga ma demonstrations yo anazipangira pa okha. Chabwino alakwitsa, yes. Ngati sadapatsidwe ndi chilolezo, chabwino alakwitsa. Komano chowapangira transfer kuchoka ku ntchisi, munthu amakhala ku ntchisi ukamusiya ku mchinji ndi chani? Chifukwa mtsogoleri amatsogola ma demonstrations ameneyo mwanchotsa kuchokera ku ntchisi ukamusiya ku mchinji with immediate effect. Zomwe zikachitika ma 1980s nthawi yakamuzo tikuchitabe tsiku la lero. Ine ndikuona ngati kuna kuti Malawi wa lero ndi Malawi amene tipange okomera wina aliyense. Tikamakamba za Malawi okomera wina aliyense, tukamba ma civil servants, tukamba za Malawi wina aliyense, private sector, public sector, as long as ndi Malawi akhale Malawi okomera wina aliyense according ndi malamulo a dziko limene. Chifukwa ine I think lamulo limene lili ndi lamulo that is ngati lilipo lamulo limene lolo ndi lamulo achikalekale. Ngati ndi government policy, ndi policy imene ifune iunikidwenso, it has to be stricken down. Ndikuyimanano nonse amene mukukhudzidwa ndi nkhalidwe umenewo. Ndikuyimanano ndipo ndikufuna ndidzudzule nkhalidwe umenewo kuna kuti si nkhalidwe umene tikuyembekezera pa Malawi tsiku la 21st century kuna kuti anthu azisowa mtendere. Chifukwa pa mumaso koneza anthu, it's a torture, it's an abuse imene kuchitikayi. Uthenga ukupezeni. Muganizireponso this kind of makhalidwe amenewo. Munthu amalakwitsa inde, mpatseni punishment yake pa ntchitopo. Discipline that particular individual employee pa ntchito yenako akukhalapo ku region imene akukhalayo. Kandi pa central mpatseni discipline yake kumeneko. Malawi, Camera.